Dena nungak Katie in hong simna mun pen hong sim kik kei ning inah, hi leh zong tua mun i gen sawmna mun hi inah, i thugen pai toto pen Johan a lian 6na sung, bung 6na tung ta i hi a. Tuni inah i gen sawm pen a neu 16 pan inah 21 kikal sungah, "It is I, don't be afraid." Hih bekbek zong gen leng gen picing ahi a. Kei ka hi hi, cih kammal pen Pasian inah amah a kigen ciang, "I am who I am," ci mawk ei ve aman. Ei bang i kigen ding ciangin a gentehna in, kei tua ka hi i kicih ding ciangin i kitehpih ding khat kizong e. Nidang inah evangelist kong vak tungin min kei hong thei khol lo ahih man, bek lo ka khua uh thei lo lua e. Pangzawl cih pen a thei tawm mahmah ahih man inah, ka gen ding dan ka zon ciang, "Tangnuam khua na thei hia?" ci masa. Tangnuam khua thei dan nam tampi om inah, football siam a zong kithei, khenkhat zong a gilo a kithei, pawlkhat zong a lawhcing a kithei, sepaih khawng a lut, football siam khawng na na om uh ahih man, tua bang khawng a zong kithei. Tangnuam thei na tam mahmah uh ahi ve. Tangnuam khuagei ci a kigen zel ahi ve. A hang bel ei le ei i kigen ding ciang a reference kisam ahi ve. Pasian pen reference kisam lo ahi ve mah. Tua ahih man, "I am," ci lian mai. "It is I. Don't be afraid." Lau kei un. Lauh ding leitungah a tam mahmah a, tu laitakinah Durga Puja i nawk to a. Bek lo inah nung kal nih khawng a paisa inah, pawlkhat Lai Siangtho sung lunglutte a ding inah Israel ah, bawng li, red heifer kici maw, bawngsan li, Texas pan inah a tung a. Texas pan a rabbi ten a va et uh ahi a, a bawng pen Israel tun a tung a, kal nih sung, bang a, bang kici a tua, mi natna a vei ciang a a kikoih zel pen isolation maw. Tua, kal nih sung en cik uh ahi a. Tua pen bang ding a tua bawng pen ci tektek hiam cih leh Numbers 19na hi in ka thei a, Numbers a lian 19na cang 1na. Pasian biak nading a van hong zat ding uh ciangin ah bawngsan paubanna khat zong om lo na go ding uh in, tua tawh na siansuah ding uh hi, ci om ahi a. Israel ten tua third temple pen lam sawm teitei ahi a tun. Tuni a news na et uh leh kum khat zawh ciang lam ding. A van a suang teng kim khin in ah kum khat zawh ciang a lam ding. Tua lam nading a tua Texas pan a bawng hong tawi uh ahi a. Third temple hong lam leh, bang hang a tua third temple thupi hiam cih leh, tua lai-ah i Lai Siangtho, Mangmuhna, Kilakna i gen dan in ah, tua mun ah, Antichrist, Khrist limla a gilo pen zong hong tu ding a, buaina a pianna, leitung pen buaina, tribulation i cih khawng hong nai mahmah cihna hi a. Tua ahih man i leitung pen, biakna lamah en ding hi leng zong, Judah te na nidang a biakinn lam sawm peuhmah lo a om dildel pen tun biakinn lam ding, hong gel uh a, a temple thum nading ahi ding a, tua pen, a tawptawpna Topa Jesu zong tua Olive mualah, hong kum kik ding, tua tawh kizom ding a, Pasian in ah tua biakinn sung mah ama ukna, ama ukna gam a suaksak ding, dawimangpa nasepnate a kiphiat zawh ciangin cih pawlkhatte na tua a en uh ahi a. Nuclear zong hong tung thut thei cih dinmun ah ding hi a. I Putin pen, a lungsim a siat loh nading thu ngethuai mahmah in ah, amah tua nuclear device pen briefcase dan a a tawi lengleng uh hi mawk in ah, lungnop mawhmawk henla hi leh, tua a briefcase hong in henla, a button te khat peuh mek mawk leh nawngkai mahmah ding ahih manin ah, i leitung pen tua bang a kikhai lingleng a om ahih manin ah, Pasian lamah tuni a i thugen pen, siapa, senior pastor zong dam lelin cin hong gen toto in teh kicih thei lo ahi a. Tu zingin zong misi ka na gal khin uh a, tua bangin ah a si a mang, tu zan a si zong om a, tua bangin ah a si a mang lungdamna kawmkal ah tua bang lakah teng i hih manin ah, tunin a poimawh mahmah pen kei le Pasian kikal a sian ding a kisam a. Bek loin Pasian kammal pen i duh loh hun hong tung ding ahi a. Tun zong i duh loh dan, Lai Siangtho sim sang i mobile et nuam zaw thamtham ahih manin ah mobile et bang a ki-ut zaw a, bangbang hileh tua hun ah bang ci a om ding hiam cih gen sawm hi a. Rick Warren gen hi hoih ka sa mahmah, buaina tawh kisai. Aman bel nuntakna pen series of problem, buaina khat khit buaina khat tua in ah kizom ahi a. Tu laitak a nang zong tua buaina sungah om hi mai thei. Ahih kei leh tua buaina pan hong paikhia lian, khat buaina pan hong paikhia lian zong hi mai thei. Ahih kei leh buaina dang khat a lut ding a na kisak laitak zong hi mai thei hi ci ve. Buaina khat, buaina hi kik, buaina hi zel i cih pen Rick Warren in a gen dan a, a hang pen Pasian in ah nang character pen hong bawl nuam zaw maw. Na comfort sang, ei utdan bel hong na sak ken la, hong buaisak ken la, Topa hong damsak hilhial lel lecin cih ciang ahi a. Aman a tua dam hilhial sangin ah nang Pasian bel tenten a na om ding deih ei ve. Natna khawngin hong zuizui cih pen dam sise leng thu ngen khol lo ding i hih man hi mai thei maw. Tua hangin ah Topa in ah nang character pen bawl nuam zaw, hong bawl hoih nuam ahih manin ah nang comfort, nang nopsak, nang lungmuang hithiat, na tawldam hithiat, na lawhcin hithiat ah hong koih lo ahi hi cihna hi. Tuni in ah hih tawh kisai bang ding a Topa in ah a nungzuite huihpi nawksak hiam? Tampi gen ding om in cin, a yang tomcik in ah khat khit khat gen sawm hang in ah, khatna a setting ci ni in ah, Topa Jesu pen ni in ah 5000 vak in ah nasepna lamdang lakah a lamdang mahmah, khamval pikpek a koih in, tua a khamval zawh tak ciangin ah, hih lai-ah a Lai Siangtho sim leng hih ci a ci ei ve, mipite in ah tua na lamdang a muh tak uh ciang, hei, Messiah hi ta ei, kumpi hi ta ei, by force a kumpi suahsak sawm uh ei. Ei bang hi leng nong cih teitei uh leh ka hi mai kei dia cih nop huai phial leh kilawm maw. Aman ah tua by force a kumpi a hihsak sawm pen nial teitei ei ve. Ute naute, Topa Jesu pen kumpi ding a hong pai hi masa lo in ah, kumpi hisa ahih man kumpi ahih kik a claim kul se lo in, gumpa ding a hong pai, honpa ding a hong pai ahih manin ah, tua khatna i et dingin ka deih a. A nihna, Galilee tuipi pen storm, huihpi kipei nuam mahmah. A hang bel amah niam in ah, a tuipi pen niam in, a kim a mualte sang in, a kim a mualte kim ah huihsa hong kipei tak ciangin, ahih kei leh a Galilee tuipi sung mahmah zong niam suk lua ahih manin ah, tua pan a tui nisa hang a huihsa hong pai toh ciang, a tung a huih vot tawh hong kinawk ciangin ah, a huih kipei nuam mahmah in, tua hangin ah hih huihpi piang hi a ci uh ahi. Tua bel misiamte gen dan hi. A yang Pasian in ah a huihpi piangsak nuam hi. Topa khut panin huihpi a om a, tu laitak a Hurricane Ian kici hi a, USA, ei mite zong pawlkhat a gen dan uh a bat leh tua huihpi pen a gin, amau a huihpi nawkna a omte hi lo, a gei lam pek a gamlapi a omte, khenkhat bangin ah inn sungah rel tai mah bang ci ve a gin dan. Tua zah a ging hi. Tua bangah a ginna huihpi tuni-in ah leitungah tua bang lakah teng i hih manin ah, hih lai-a nungzuite in a tuahkhak pen zong na lamdang lua hi lo ding hi. Tua bek hi lo in ah, Jesu in ah i Lai Siangtho i et leh, Jesu in a nungzuite a longah, a gunkuangah a tuansak hi, a paisak hi ci ei ve. Topa in ah huihpi om khin cih thei. Tua huihpi nawk dinga zong a paisak ei ve. Khat veivei Topa nong sawl ahih leh huihpi om kei leh ci nuam ding hi hang. Topa nang hong samsam unga, maw, thu ngenngen unga, bang dinga huihpi omsak na hiam? Bang dinga ka lampi uh a huihpi hong tuaksak na hiam? Ute naute, tuahkhak, khutkhak, i cihmawh hun, i mangbat hun i ci ahi zongin ah, tua bang na tam mahmah hi. Pasian program hi napi, Pasian program ah zong haksatna om veve hi. Tuni-in ah i nuntakna tua thei leng, Topa, nangmah haksatna ka tuah ciangun hong nusia lo dingin, lungkia lo dingin hong huh in ci thei leng bel i thungetna manpha mahmah ding hi. Topa in ah a sawl hi a, huihpi in ngak hi cih zong thei. Tua laitakah aman sawl veve. Khat veivei i nuntakna i tuahkhak khawng, eimah bekin ah i tuahkhak i sak hun, ahi zong Topa in ah thei gige ah hong tuahsak. Topa na thei, maw, Topa in na thei. Ka nuntakna ah ka tuah ding Topa na thei. Ahi hang ama theih manin ah nuam tuam a, ama theihpih manin ah buaina sungah zong aman lai, hi cia ci ei ve, laibu gelhsiampa in ah, Topa in khat veivei na huihpi hong dalsak a, a huihpi a dal loh ciangin a huihpi sungah a tate ompih hi ci ei ve. A huihpi dal zaw ding maw, a huihpi sungah a tate ompih ding maw, khat zawzaw teel hi ci. Tuni-in ah tua Topa theih hi. Nitak lama an a nek zawh un ah Topa in a sawl hi. A Lai Siangtho i et leh, i Lai Siangtho ah, Topa Jesu i hong pai hun pen zinglam, zinglam hi, zingsang lam hi. Judate dakkal sim danin en ding hi leng, zinglam nai 3 pan 3 o'clock to 6 o'clock kikal tual hun a Jesu hong pai ei ve tua. Hih i Lai Siangtho simna. Tua hi leh nungzuite pen tui tungah 7, 8 hours na na om khin ei ve ua. Huih lakah. En tuaksuk ziau i sak leh a tuahna uh pen sawtpi mah, tua huih lakah sawtpi mah, nai 7 sung khawng huihpi nawk cih pen baih lo hi. Tutung in ah, May 24 zan a hih lai pan a lengkhia ka hi uh a, US zuan ding. 24 zan mah hi. Bang gen hiam cih leh Delhi ah huihpi, guahpi a hat manin ah flight teng delay ci. Ko nitak nai 6 a leng ding pen, hih lai pan a lengkhia ding pen, nitak nai 8 a boarding pai in ah. Ahih leh, Delhi tung ding hi ta, nai mahmah ta, amah a kum ding hi ta, amah lenna kum ding hi ta, ka pilot un ah bang gen hiam cih leh, tu laitak zong airport area ah huihpi kipei hi ci ve. Huihpi kipei ahih manin ah, ngak ding, a van lakah leng lai ding. Nai 1 sung i len leh zong a meitui nai 1 sung len nang nei hi, na lungkham kei un ci. Oho, ei tuan na sese ah, a bangci a, Daniel te na airport ah ngak ding, ei zong a zing ciang a US leng ding. Ahih leh tua bang a ka ngak uh leh ci ni, hong lenpihpih pen minute 25 hiam a len zawh ciang a huihpi hoih zaw deuh ahih manin ah a huihpi phul ding ci mawk e. A laisai. Tua ciang bel Dimnu tawh ka khut uh a huihpi a lenna pen kising ziahziah ahih man ka khut uh kilen tentan in ah, bang ka lungsim ah bang om hiam cih leh huihpi daisak Pasian. Tuni in ah a huihpi pen daisak lo na hih manin ah ka lenna uh pen buaisak ken ci e maw. A tua banga mi patau a tutphah len tawh, mi kilen tawh a om lai uh a, khatpa zong lau lua hi diam, video la kawikawi e, a tutna pan. Sih, i sih zenzen khak leh, a video beek na om le ci ahi diam. Cihmawh luat mana nui pong cih bang om ahi ve. Tuni-in ah tua laitaka ka lungsima om pen, khat veivei i khualzinna khawngah, vanleng khawng lenna khawng bangmah buai loh ciang lungdam koh ding a tam i neih dan. I buai loh ciang thu kingen lo pah ahi ve. Tawmkhat buai leng thu kilim nget deuh. Lim buai mahmah leng thu kilim nget deuh. Tua ahih man Pasian in ah hong dawm mahmah hi kei leh, hong dawm mahmah hi kei leh, buaina tampi hong pia ding ahi ve. Hong dawm lai ahih mana i puak zawh loh ding hong pia het lo, huih lakah Topa in ah nai 7 sung khawng huih sia lakah om leng bel i thunget ding, a khup a thal a thu kingen ta ding e maw. Tuni-in ah tua bang laka nungzuite om hi cih tua i phawk ding deih ang. A nihna, the storm, a huihpi tawh kisai in ah tam lo gen ni in ah, khatna, huihpi hangin ah khua mial hi ci. Khua mial ahih manin ah i lungsim zong neu hi. Khua tampi muh theih ciang i lungsim za ei ve, lian ei ve. Ahi hang na muh uh pen neu tektek leh, tua hanga zan banga na ngaihsutna bang hanga hat mahmah hiam cih leh na muh a tawm man ei ve. I muh tam leh i ngaihsutna hat lo hi ven. Ahi hang i ngaihsutna pen khat kia khawng a pai ahih man hat mahmah in ah khua mial hi ci. Topa in ah huihpi hong sawl ciangin ah accidental hi ngei lo hi. Aman ah, oh, hih khial kha ing ei, a cih ding om peuhmah lo. Nang nuntakna na huih pen bangzah a hat hiam cih kithei lo. Kitehsak ding hi leng. Khat veivei maw, hih ka gen ciang, zadah kei unla, khangno Pasian nasem tungte kiang khawngah ka gen nop khat hi in ah. Pasian na sem in ah, kei bang tun Pasian na ka sep zawh kum 43 lam hi ta in ah, full time ka lut zawh. Kum 43 lam Pasian na kisem in. Gari ka neih leh ka neih hun sa kei ve. Mawtaw khawng Topa min tawh hong piak ding leh neih hun zong hi kha inteh. Inn le lo ka neih leh zong hong piapa ka zuihpa in ah kum 40 ama gam a dinga nungta ka hih man hong piak dingin zong a kilawm hi kha inteh. Pastor hong sem tung pawlkhat, kum 1 khawng sem, kum 2 khawng sem in ah, inn le lo a hoih penpen khawng mah hong deih uh ciang ei ve nawngkai. Tuate a gensia hi masa loin ngaklah lua sa maw. Tua pen agenda khatna hong koih baih uh luat uh ciang. Ahih kei leh, kei a lianzaw, kei a hoihzaw, cih khawng lungsim tawh. Tua bang lakah, ute naute, Pasian in ah eima tuah ding khop, a hun a tun ciang, hong domto ding Pasian khut ngak zo peuh leng maw. Hong dom teitei hi. Hong dom teitei hi. Hong dom nai kei leh na ngak phot in hong cihna hi. Tua ahih manin ah, huihpi cih pen accidental, hong piang tawm mawk, theih lo hong piang. U Kham a thugen in gen leng, pangpal a piang hi lo. Ci mah man accidental pen. A nihna, it never surprised the Lord. Topa ko huihpi tuak ung ci leh zong, aw, ka theihsa, kong sawl lai ve. Ci ding ei ve Pasian in. Khat veivei maw, i thungetnate, Topa, Cingnu dam loin hospital a lum in, Topa amah maw, i cih pen Pasian in, oh, Cingnu na dam lo ahi maw, hong ci ding hi lo. I thunget dan pen, Cingnu dam lo pen, a dam nadingin hong ngetsak ung, i cih dingin, khat veivei Pasian zong, i hilh dan pen, Topa, Apollo Hospital lupna tua zahna, Cingnu pen lum in ah khawng kici, a natna khawng kigen in, Pasian pen a thei lo ding hi leh kilawm, i gen dan. Mihing hi leh kilei ve. Topan huihpi i tuah, natna i tuahte a theihsa hi. Bang dinga theisa in bang dinga hong tuaksak hiam? Deihna nei a hong tuaksak hi. A daisak theipa, a damsak theipa, hong domto theipa ahih lam i tel nadinga deih hi va Pasian. Tua hi kei leh huih pen a sia hong pai ngei kei peuh leh a huih mantam ahih lam zong kithei lo ding e. Banga huih khawng, tui khawng, banga WhatsApp a pawlkhatten papi khat tangthu hong suah. Putek khat ICU pana, lockdown zo ta, a dam lo hong paikhia ding a bill a piak uh leh 95,000 hiam hi inah, 95,000 mah hi a, lakhs hi a, 95,000 hi inteh. Ahih leh amah zong a bill a et leh kap hi ci. A bang dinga hih putek kap hiam? Bang dinga hih ka bill hizah a sang hiam a cih leh oxygen hong kipiakna teng hi ci dan ahi ve. Na khuaphawk loh sunga a oxygen hong kibulhsak in tua banga ventilator a na om sung, ICU a na om sung man hi ci. Ahih leh putek pa inah a kahna hang gen e, a sum tamsa lua na hi a cih leh, kei kum 93 ci hi a, ka hi ta in, Pasian in oxygen a free a tutan hong piak man tam si e ci-in a kap ka hi hi ci e maw. No tua nong piak uh pen hizah man ahih leh Topa na a free a tuatan hong piak pen na man tam si e ci, tua a kap ka hi ci. Topa inah a huihpi in hong zawh loh ding, ei huihpi zo thei Pasian nei ihih man, ama min tawh zo dinga hong deih ahih lam huihpi lakah i tuah i phawk dingin deih hi hang. Khatna ah, khuamial lak hi. A nihna ah Topa inah Pasian tawh omkhawm lo, Jesu kihel lo hi. Lai Siangtho ah Topa tawh a kihuihpi khatvei tuak khin uh hi. Jesu ihmu uh hi. Amau phong uh hi. Topa inah tua kei om a huihpi phul khin ta uh ahih leh, tun kei om loin huihpi phul kik le uh cih deih ahi ve. Amah a om nak leh huihpi zong lau lo ding cih khat nei ta ahih manin Topa a om lo a huihpi phul uh hi. Tua munah Topa kihel lo hi. Khat veivei tua banga huihpi i tuah ciangin ah i khantoh nading, for our growth, i khantoh nading deih hi ve. Pasian ah khantoh ding. Tuni a zong, Lai Siangtho bek nak sim zaw ding, Pasian buan zaw ding, a thu a lam ah kan zaw ding, tuni in ah tua dingin Topa in ah khat veivei ei guak ang koih ciangin, kua hiam khat in, ka upate khat un nidang in ah a khe hek in ah, tuam nei nai in ah pai thei loin, ama cih dan hi leh ka khe lang khat hi in ah a dang teng dam mahmah ahih man, nipi kal nih sung lupna tungah lum in Lai Siangtho ka simsim leh New Testament ka simsuak ci hi ve. A laisai, tua hi leh a khe lang khat zong na na lai leh Old Testament zong zo ni teh cih nuaphuai mahmah maw. I dam luat man khawng a, a hoih sem man lo kihi gige hi ve. Topa in ah amau guak a paisak pen a khantoh nading uh deihna phusak hi. A nihna, hih lai thupi mahmah. Topa Jesu pen mual tungah kahto hi. Bang hih dingah kahto hiam cih leh thungen dingah kah hi. A nungzuite na tuah ding uh pen huihpi hi cih thei ahih man thu ngetsak hi. Ute naute, huihpi na thuak laitakin Topa in thu hong ngetsak hi. Maw, ka huihpi ka phul laitakin Topa in thu hong ngetsak hi. Kei bekin phul ka kisak hangin Topa in ah thu hong ngetsak a, a hong thungetpihna in ah aman hong sustain a, hong kipsak a. Tua bek hi loin tua huihpi sungah ama power, nasep theihna, vangliatna nei lua, hong ompih peuh leh huihpi dai lel ding ahih manin ah tua tawh Topa in ah hong nusia na sak leh hong nusia lo hi. Amah i muh theih loh hangin, laphuakte in ah kong lawn theih loh hangin kei nong sukkhak lam ka thei a cih bangin ah, Topa ompihna hi. Amaute danger, lauh mahmah mahmahna munah, cihmawh mahmahna munah, tua lakah, tuihual lakah, kilok lakah na na om uh hi. Ute naute, kei tulai vanleng len a tuan zong ngap lolo ka hi a. Bang hang hiam cih leh tamvei kituang lolawmlawm in, a tuan lolawmlawm thu hi nawn lo in a, a nop lo tam tuak lo ta maw. Hei cianga khuahun siang vilvel le zong a vanleng tuan ding pen kilawp tuan nawn lo. Nidang ka len tung lai pen nuam kisa zong kilawp in a, i lawmte khawng a sunga a tu bang a om le zong, "Ei, nang tua lai tu maw?" khawng ci-in a kihopih e. A hiang tulai a kei vanleng tuang ding pen ka tutphah a tu hithiat in, thu ka nget nop le ngen in, a kal lak a Dimnu tawh ka kiho le cih lo, tam zong pau lo e. Tuang tam deuhdeuh leng kipau tam khol lo hi le kilawm. Tua hanga Reverend Man Sang in a gen, vaite businessman tawh lenna tuang khawm lecin newspaper khat tawh hong pai geugeu dingin a tutphah a tu in a kim a kiang zong dak loin newspaper a finance omna mun en ding uh in tu ngiungeu hi ci. A man a, ei a tuang tungte pen a nung, i tuan lam bang mi nong muh loh khak ding kilau hiam, a nung lam bang ki-en in a, i khuapihte bang a na om khak leh kici, cih bang. Maw, excitement tampi om hi. Bang tua a sia ka cihna hi lo hi. A hiang i leitung phutna ah lauhna i tuah tak ciangin Topa nang ka kiangah hong om na hih lam hong telsak in. Topa honpa, the storm bek hi lo in a, amah hong honkhia pa hi a, tuni in a Redeemer ahihna tomcik in a gen leng, Jesus came to them at the right time. A hun diktak a hong pai hi ve. Zekai lo lo, manlang lo lo. Nai 7 sung khawng hoih taka sualsak phot ahi ve. Amau power tawh a zapzap uh hang manawh het lo. Tai 3, mel 3 bek khawng paisak lel ahi ve. Nai 7 sungah amau tha tawh bangmah hih zo lo cih musak a hun Topa in a hong damsak hun ding thei, ei hong huh ding Topa in a a hun thei hi. A nihna, darkest hour, a cihmawh tawp laitak uh, ka cih nading uh zong om nawn kei a cih laitak, zero a suah laitak, Jesu hong pai. Ute naute, a bul lam mah bang pai pah kha leh, a hat lai uh, hot zo lai, sem zo lai, nang zo lai cih lai-in pai leh, Pasian in hong huh khol kei leh zong ei hih theihna ciang om e ci kha ding uh hi. A hiang a cih nading uh a om loh, a cihmawh mahmah laitak Topa tua lai-ah pai hi. Tua bek hi loin Jesu in lungnopna, ahih kei leh daihna pia dingin ah hong pai hi. He is the Redeemer maw. Topa hong honkhia pa ahih dan, tuni in ah ei a dingin manpha ahih dan. Tua bek hi loin amau na na dawn uh hi. Reception. Topa hong pai a muh tak ciangin nungzuite in sikha tangthu za uh ahi tam? Zomite mah banga tuitung khawnga pai zelzel lel ahih leh sikha hi ding hi ci uh, tua bang za ahi tam? Lau uh hi ci mawk e. A piang ngei lona maw, a hi ngei lona khat pen i et tak ciang lauhna nei e. Tua lauhna tawh kidim laitak Topa in ah, kei ka hi, lau kei un a cih ciangin a gunkuang sungah, a long sungah amau lutsak, nawh lutsak mahmah dingin lamen ing. A hang bel Topa huhna nak kisap lua uh ahih manin ah, lungdam mahmah dingin lamen ing. Tua bek hi loin ah, Topa in ah hih lai-ah bang na hih hiam cih leh, ama ompihna in ah lauhna teng paikhiasak a, tua ciangin amah Topa in ah by force in kong tuang ding ci lo hi. I sap kul hi, i phal kul hi. Na problem, na buaina zong Topa in ah hong huh ning a cih hangin i phal kul ei ve. Pawlkhat pen i buaina zong kipiakhia ngam lo mai thei, kilencip nuam mai thei. Ahi zongin Topa in ah tua buaina pen, a tua bek hi lo-in ah ama hong ompihna in ah huihpi guahpi teng daisak ding hi. Hih lai kammal hong sim kik leng, amaute in lungdam takin gunkuang tungah Jesu tuangsakin, tua zawh ciang a pai nading uh a tung pah uh hi. Dakkal 7 khawng tui huihpi laka om pen Topa hong tuan ciangin ah a pai nading uh tung pah ci mawk e. Supernatural mahmah. Miracle hi lai veve. A huihpi a daihsak thu bek hi lo. Amah a tuan tak ciangin ah a pai nading uh Capernaum khua pen tung pah hi ci mawk. Ute naute, lamsau lamtom i cih kikal zong Topa tawh kisai, Topa huhna kisai. I zawhna thu thum tawh hong zo ning in ah, khatna, huihpi i tuah ciangin i Topa in ah thu ngetsak hi. Tuni-a na huihpi zong Topa in ah hong thungetpihna tawh na phul ding hi. Thu hong ngetpih ka hi hi, hong nusia lo ding ka hi ci ahih manin ah, huihpi na tuah leh Topa in ah tua huihpi lakah thu hong ngetsak hi. A nihna, i huihpi sungah amah zong hong pai hi. A huihpi daisak masa lo hi. A huihpi sung mah hong pai-in, tua Pasian ahihna i muh nadingin a huihpi lak mah hong pai hi. Ute naute, ei bang hi leng a buaina teng beisak ding, Jesu pen khe tawh a tui tungah pai ding, tua bang na hi zenzen lo hi. Tua ciangin i zawhna, Topa in ah i huihpite i gualzawh nadingin, huihpi tungah gualzote i hih nadingin ah, tuni-in amah thu hong ngetsak, ei kiang zuana hong pai, tua bek hi loin amah in ah i zawh nadingin, i gualzawh nadingin hong huh hi. Kei ka hi hi, lau kei un. Tua kammal i lungsimah om leh, na tuahkhak pen, Topa hih tuak ing ei, kei ka hi hi, lau kei un. Topa hih haksatna nei ing ei, kei ka hi hi, lau kei un, cih tua kammal tawh tuni-in ah Topa Pasian in i nuntakna gualzawhna, i huihpi lakah amah tui tung paipa Pasian in ah ei tungah zong gualzawhna, i buainate tungah gualzawhna nei dingin ah Topa in ah thupha hong pia ciat ta hen. Lungdam ei leh.